Bugün Florya'da Atatürk Ormanı'na gideceğiz arkadaşlar. Birazcık bisiklet süreceğiz. Yeni kameramla ilk defa çekim yapıyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdi yola çıkalım. Evet arkadaşlar, şöyle yola çıkalım. Size bugün bahsedeceğim konular var. Bugün biraz kalabalığız, o yüzden lafı açar falan konuşacağım şeylerden biraz çıkabilirim. Şöyle birkaç konu başlığı şey yaptım, unutmayayım diye. İlk olarak kamerayı sattım. Ekranı çatlaktı, o yüzden biraz acele ettim. Bir de bende tez canlılık var. Böyle bayağı uygun bir fiyata kamerayı verdim. Normalde bir 100-150 lira daha pahalı satmam lazımdı ama işte hem acele ettim hem de ekran çatlak diye biraz fiyatı düşürdüm. Böylece yeni kameramı almış oldum. Yeni kameram GoPro Hero 7 Black arkadaşlar. Apple Store'dan aldım. Apple Store'dan niye aldım? Çünkü en uygun fiyat Apple Store'da arkadaşlar. İşte MediaMarkt, Teknosa falan. Bunlar 200 lira Apple Store'dan daha pahalı. O yüzden Apple Store'u tercih ettim. Apple Center bir de Apple Center'dı galiba, değil mi? Apple Center, pardon, düzeltiyorum. Şimdi arkadaşlar neden kameraya para yatırdım? Hani neden bisiklete değil de kameraya yatırım yaptım? Arkadaşlar artık hani bir şeylerin daha kaliteli olmasını istedim. Çünkü hani bisiklet zaten sık sık değiştiriyoruz genelde. O yüzden dedim ki hani biraz daha kalite artsın, biraz daha ticari amaçlı, yatırım amaçlı. Hani ticari amaçlı dedim, hani daha kaliteli video demek benim için daha artı demek. Hani bir izleyicinin daha hoşuna gitmesi demek. O yüzden kamerayı tercih ettim. Bisiklet yani ne bileyim, bisiklet almak istemedim. Aklım ucundan bile geçmedi yani. Arkadaşlar şimdi okul konusundan bahsedeceğim. Bu sene ben lise sona geçtim. Lise sona geçince işte üniversiteye hazırlanacağım. Dershaneye de yazıldım. Yakında dershanede başlayacak. O yüzden bu sene YouTube için en verimsiz sene olacağına eminim. Yani artık hedef ayda bir video falan yani. Hani ayda bir değil de haftada bir atamam. Bak, haftada bir düşünüyordum ama haftada bir atamam. Büyük ihtimal 2-3 haftada bir video atabilirim. Çünkü zaten kış geliyor. Hem o sebeple video çekemeyeceğim hem de şimdi sınavlar olacak. Hem okul sınavı hem üniversite sınavına hazırlık falan derken sıkıntı olacak. O yüzden hani okulda önemli bir etken olduğu için okula önem vereceğim tabii ki. Diğer konu Emin'in bisiklet mevzusu. Şimdi arkadaşlar Emin'in bisikletini satılığa koymuştu. Para biriktiriyordu. Yol bisikleti alacaktı. Dün yol bisikletinin satıldığı haberini aldık. Şimdi ne yapmayı düşünüyorsun? Cenk abi de Ultra 900 AF vardı. Şu sağdaki Emre abi almış onu. Sağdaki oğlum. Emin istiyordu o bisikleti, alacaktı yani ciddi. Ama almayanın malını almışlar. Evet arkadaşlar, şimdi Atatürk Ormanı'na geldik. Şimdi giriş yapıyoruz. Buyurun buradan. Dönmeyeceğim. Evet, jantı kaplıyordum arkadaşlar. Hop. Bak şurada kapak var, yavaş. Oğlum jantı kaplıyordum ha. Tamam, biz beğendik. Kurul onay verdi. Şu an ne yapıyoruz? Devam gezmeye.
Aracın ön lastik patladı galiba. Kimin? Benim. Evet, basınca biraz şey oluyor. Emre abi güm. Yok değil mi hiç lastik? 29 muydu? Kaldır be. Bir tane benzinliğe gidelim çabuk. Nerede benzinlik var? Aşağıda. Çıkar mı çıkalım? Şey yok zaten içinde. Ama bu ne hep yarık dolu. Çok ince bile. Şu aşağıdaki benzinliğe hemen gidelim. En azından orada şişiririz. Nerede benzinlik? Şurada hemen girdiğimiz Çabuk. yerde. Tamam, tamam. Terse girmiştik ya orada. Evet. Evet. Belliydi öyle olacağı. Evet, yani niye ekipmansız çıktınız ki? Ekipmansız çıkmadık. Kaldır. Ne biçim yerlere soktun bizi? Oh. Seri arazi olan. Allah korusun. Atla şuraya. Evet arkadaşlar, bu videoda yine gezdik falan, güzel bir şeyler yapmaya çalıştık. Yeni kamerayla ilk videoyu çektim. Umarım beğenirsiniz. Artık buradan eve. İzlediğiniz için bize teşekkür ederim. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Lan gerçekten yedim. Oha, ne güzel avlıyorsunuz lan siz öyle. Nasıl, nereden alıştınız?